صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай ламазах дола хӀама дийцад укх тӀехьара пӀаьраска деношка. Из ламазаца хотталуш дола хӀама тахан хьоахадергда вай цӀаькхаза. Ламаза болх боккха ба, вай мел хьоахабеча а, вайна хьоахабе ха тоъаргйоацаш а, ламаз Даллагара деза да. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الكفر, къонахчои керасталаи юкъе долаш дола доазув, ترك الصلاة, ламаз дитар да шоана, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ЦӀаькханахьа йоах элчано: العهد الذي بيننا وبينهم, вайнеи царна юкъе йолаш йола чӀоагӀо, الصلاة, ламаз да шоана, فمن تركها, ламаз дита саг, فقد كفر, керастал даьд цо, йоах. Дала лорадолда вай ламаз дитарах, ламаз ца дарах. ЦӀаькханахьа элчан хьадисаш шуга укх хьа: لا يرون شيئا من الأعمال. Пайхамара асхьабаш бар, كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال, Ӏамалах хӀама бӀаргагуц тхона, تركه, из дитача, كفر, керастал долаш, غير الصلاة, ламаз доацар, оалар цар, ламаз доацар. عن ابن عمر дийцад, رضي الله عنهما، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар, аьнна: لا إيمان, иман дац шоана, لمن لا أمانة له, шийна тешам боацачунна. Хьал тешам яхар чӀоагӀа хӀама да. Тешам ба ший хана ламаз дергахьа а, тешам ба нахаца долаш долча хӀамангахьа а. لا إيمان, иман дац шоана хьанна, لمن لا أمانة له, шийна тешам боацачунна, аманат доацачунна. ولا صلاة, ламаз дац шоана, لمن لا طهر له, ламаз ийца воацачунна ламаз дац шоана, тешам боацачунгахьа иман дац шоана, аьннад. ولا دين, дин дац шоана, لمن لا صلاة له, ламаз ца дечунна дар дин дац шоана. إنما موضع الصلاة, ламаза моттиг, من الدين, динах, كموضع الرأس من الجسد, дингахьа ламаза моттиг мишта я аьлча, сага дегӀагахьа керта моттиг мишта я, тӀабаха корта ца хилча дегӀ дӀадоалаш да-кх. Из санна дингахьа ламаза моттиг иштта я шоана, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة, ламаз дита саг, متعمدا, лоӀаме волаш, فقد كفر جهارا, гуччахь керастал даь саг ва шоана из. ЛоӀаме волаш ламаз дита саг, ламаз ца деш вола саг, гуччахь керастал даь саг ва из, аьнна, Дала лорадолда вай цох. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة, ламаз дита саг, متعمدا, лоӀаме волаш, أحبط الله عمله, Дала цун Ӏамал йохаергья шоана. وبرئت منه ذمة الله, Даьла цунах цӀенлургва шоана, حتى يراجع لله عز وجل توبة, тоба даь, ше леладечох дехке а ваьнна, Далла из тӀаверзалца, Дала ший зиммат, Даьла цунах цӀенлу шоана, Даьла къахетамах гаьна воалл из. Ибн МасӀуда дийцад-кх цӀаькха риваят: من ترك الصلاة, ламаз дита саг, فلا دين له, цун дин дац шоана, аьннад Ибн МасӀуда. عن سعد بن أبي وقاص, воӀах дийцад, رضي الله عنه، قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар аз, عن قول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа доаладаь Даьла дош да, из дош мишта да аьлча: الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين, уж нах, هم عن صلاتهم, шоай ламазах, ساهون, бицлуш бола нах яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабу уж нах. Из мо лаьрхӀа. МаӀун яха сурат чу да из. Цун маӀан мишта, цун тафсир мишта да аьлча, цо аьннад: هم الذين, уж нах ба уж, يؤخرون الصلاة عن وقتها, ший ханах ламаз тӀехьатетташ бола нах ба уж. Ламаз ха ухийташ, ламаз ший ханнахьа хьа ца деш, кхыча ламазага дӀатӀадоахаш, ламаз ха ухийташ бола нах ба уж. ЦӀаькханахьа йоах, عن ابن عباس رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьннад аьнна: من جمع بين الصلاتين, шин ламаза юкъе юкъ гулъяь саг, ши ламаз вӀашагӀтеха саг, من غير عذر, бехказло йоацаш, فقد أتى بابا, наӀара тӀа венав из, ниӀ йолча венав из, من أبواب الكبائر, доккхагӀа дола къиной ниӀ ягӀаш венав из, йоах цо. Ши ламаз, масала, да ший гӀулакха воаллаш делкъа ламаз малхбуза ламаза дихьад, е малхбуза ламаз маьркӀажа ламаза дихьад, ши ламаз цо вӀашагӀтехача, доккхагӀа дола къиной наӀарга венав из, йоах. Дала лорадолда вай цунах. عن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар, иштта пайхамаро аьлар аьнна, пайхамар сигала ваьккхача бийсан, МиӀраж хиннача бийсан пайхамара бӀаргадайна хӀама да ер, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. أتى على قوم ترضخ رؤوسهم بالصخرة, кхераца корта охьаш бола наха тӀакхаьчар ше. كلما رضخت عادت كما كانت, из корта оаш, массаза оаш цу кхеро, юха ше хиннача беса юха берзар из корта. Иштта цу балхах мукъа ца боалийташ, из болх тӀалатташ цхьа нах бӀаргабайра пайхамара, кортош кхераца дохадеш. قال, пайхамаро аьлар: يا جبريل من هؤلاء, малаш ба нах, аьнна. قال, Жабраил малайко аьлар, عليه السلام: هؤلاء الذين, уж нах ба уж, تثاقلت رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة, Дала парз даь долча ламазах шоай кортош дездаь, цу ламаза корта Ӏо ца битта бола нах ба ераш. Ламаз ца даь нах ба уж, аьнна, иштта белгалбаьхар уж, йоах. Дала лорадолда вай цу дакъах. Ламаз вай лораде деза, ламаз Ӏомаде деза вай. Ламаз вошта Ӏомадаьд аьнна, кӀалхардалац вай, дезала Ӏомаде деза вай из. Из тхьовра вай хьоахадаь долаш дола аят: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Декъаза валар ламаз деш болча наха да, ламаз деш болча наха декъаза валар да, жожагӀате чу йола моттиг я аьнна да из, малагӀа ламаз деш бараш ба уж? هم عن صلاتهم ساهون, шоай ламазах бицлуш бараш ба уж, йоах. أي, цун маӀан: غافلون عنها, цунах гӀапал бараш ба уж, متهاونون بها, цу ламазаца кӀоадо еш бараш ба уж. فمن اشتغل بماله, ший рузкъаца, في بيعه وشرائه ومعيشته وأولاده, иштта рузкъа бахьанца, рузкъанца мошхал хинна саг, ший базар яргахь, ший дохкар эцаргахь, ший дезалгахь мошхал хиннар, عن الصلاة, ламазах, في وقتها, ший хана ламаз хьа а ца деш, ламаз ханаш ухийташ хинна саг, болх бе воал со, е цхьа базар е воал со, е цхьа хӀама де воал со яхаш, ламаз ха ухийташ вола саг, كان من الخاسرين, декъаза баьнначарех хургва из, йоах. Дала лорадолда вай. Ламаз тахан хьаде мисал паргӀато йолаш ха хиннаяц вайна, вай ламаз ха ахийта бокъо яц вай. Элчано йоах вайга, صلى الله عليه وسلم: من حافظ عليها, цу ламаза тӀехь, из ламаз лорадаь саг, كانت له نورا, лир доагаш хургва из саг, лир хургда цунна, وبرهانا, белгало хургья цунна, ونجاة, кӀалхарвалар хургда цунна, يوم القيامة, къематдийнахь. ومن لم يحافظ عليها, ламаз лора ца даь саг, لم تكن له نورا, лир хургдац цунна, ولا برهانا, белгало хургьяц цунна, ولا نجاة, кӀалхарвалар хургдац цунна, يوم القيامة, къематдийнахь, йоах. Дала лорадолда вай цу дакъах. Ӏумар Хаттаб, Даьла раьза хилва цунна, لما طعن عمر رضي الله عنه قيل له: الصلاة. Ӏумара шалтаца чов яь, Ӏумар леш вола ха я из. يا أمير المؤمنين, ламаз ха хиннай вайна, аьлар цунга, ламаз, аьнна, ламаз, аьнна. قال: نعم, аьлар цо. إنما أنه لا حظ لأحد في الإسلام أضاع الصلاة. Цхьан сага исламагахь дакъа дац шоана, ламаз зехьа доадаьча сага, аьлар. Ӏумара ламаз хьа а дир, цо ламаз хьадеча хана, из чов цӀий Ӏоухаш йолаш, иззал шийга хало йолашехьа, из ламаз хьадир Ӏумара, аьнна, из моттиг хьоахаяьй. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: من لقي الله, Далла духьалкхийта саг, وهو مضيع للصلاة, ламаз зехьа доадаь волаш, ламаз ха ихта, ламаз ца даь хинна вола саг, لم يعبأ الله بشيء من حسناته, цун дикашца теркам лоацаргбац цунна. Дала кхыдола дикаш теркам лоацаргбац цунна, кхыдола ший дикаш дохаду цо яха маӀан да. ХӀана аьлча ламаз цӀена хуле, юхедисар цӀена лоархӀаргда, ламаз дийха хуле, юхедиса хӀама дийха хургда цунна. Ламазаца лерхӀам бар, ламазаца кӀоадо яр, из маьлагахьа доккха долаш, Ӏазапагахьа долаш, цига доккха долаш да из. Нагахьа санна цу ламазаца кӀоадо яь саг, дунен чухьа Дала пхи Ӏазап лургда цунна, кхоъ леча хана лургда цунна, 15 Ӏазап лургда цунна, кхоъ леча хана, кхоъ каша чухьа, кхоъ кашара аравоалача хана, иштта баш-баш долаш дола Ӏазапаш хургда цунна аьнна ӀодоагӀа, уж дагардергда вай. Эггара хьалха, эггара хьалха ламазаца кӀоадо еш вола саг, ламаз ха ухийташ вола саг, эггара хьалха цунна луш дола Ӏазап малагӀа да? Эггара хьалха цунна луш дола Ӏазап да, дунен чухьа цо йоаккхаш йола ханах Дала беркат дӀадохийтаргда цунна. ВаллахӀи, ха ца тоъаш хургва из, ха сиха дӀаухаш хургва из, ламазагахьа кӀоадо еш вола сага ханагахьа дола беркат дӀадаккхар эггара хьалха луш дола Ӏазап да цунна из, йоах. ШоллагӀа дола, цунна луш дола Ӏазап малагӀа да, цун юхьа тӀехьара бусалба наьха тара воацаш верзаргва из. КхоалагӀа цунна луш дола Ӏазап, كل عمل يعمله, цо хьаеш йола, хӀара цо хьаеш йола Ӏамал, ламаз из деш веце, Дала йоаллаш хургьяц цунна из, йоах. ЦӀаькха цунна лургдола Ӏазап, Дала цо даь долаш дола дуӀа сигаленашкахьа лакха ца доаккхаш, дуӀан жоп луш хургвац. ПхелагӀдар: ليس له حظ في دعاء الصالحين. ЦӀена Ӏамал еш болча наьха дакъагахьа дакъа хургдац цунна цо дуӀа дой а, ламаз ца деш вола саг. Ламаз ха ухийташ, масала, делкъа ламаз, малхбуза ламазага ухийташ, сайренга ухаш, балха хиннавар со, сарахьа хьаду аз ераш яхаш, из мо дола хӀама леладер, из ийрча болх ба из. Леча хана يموت ذليلا, ийша волаш лергва из. يموت جائعا, меца волаш лергва из. يموت عطشانا, хьога волаш лергва из, аьннад. Укх дунен тӀа мел болаш бола форд, цун хьогалах цунна мел бича, тӀаккха вузаргвоацаш, из хьогал тӀайоагӀаргья цунна леча хана, дунен чухьа ламазагахьа кӀоадо яь волаш вола сага. Каша чухьа хургдар фуд, каша готтадергда цунна, пӀендараш башха доахаш. Каша чухьа Ӏазап хургда цунна, цӀи лотаргья цунна Дала. Товнаш тӀехьа дийнахьа-бийсан кӀалтӀавоахаш, из Ӏазап лоаттадергда цунна каша чухьа волча хана. БӀехалца ше а бахийта, бӀехалца каша чухьа Ӏазап лургда цунна, аьннад. Кашара аравоалача хана فشدة الحساب, хьисабах чӀоагӀдар хургда цунна, Даьла эгӀазгӀоргва цунна, жожагӀате чугӀоргва из. Иштта чӀоагӀа ийрча белхаш дийцад вайна, ламазагахьа вай кӀоадо йой, ламаз вай нагахьа санна ца деш вай Ӏей, ламаз ханаш вай ухийте. Вай хӀуннагӀа де, воаш кӀоадо еш, гӀалаташ долаш да вай, вай кӀоадонаш дӀа а яьхе. Вай деш дола ламаз жамаӀатаца де хьажа. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа, цунгара жамаӀат ламаз доацаш, ламаз даь бӀаргадайцар, аьнна, хьоахадаь моттиг йоагӀа жайнахьа. Масса дола ламаз жамаӀатаца цунна хинна хилар. Ламаз ше деча хана ламаз кердадоахаш хинна хилар. ЦӀагӀара хьаоттабаь, цӀагӀара вай дезалга жамаӀат ламаз лоаттадайта. Миччахьа балха вале, хьайца балха болча нахага ламаз дайта. Из ламаз болх чӀоагӀа сомале еза вай цунна. ХӀана, ламазаца хотталуш да юхе мел диса долаш дола вай хӀама. Дала из ламаз цӀенде а, юхе диса Ӏамал къоабалъергйолаш хьае Дала иман, товфикъ лолда. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехке ваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда вай. وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. ويا عباد الله. واعلم, ламаз деш волча сага ха деза, في الحال, ший ламаза дӀаоттача хана, أنك قائم بين يدي الله, хьай Далла духьал отташ волга. وهو مطلع عليك, Далла хьо гуш волаш хиларга, хьа нигат цунна ховш долаш хиларга, отта веза хьо цунна. وتأمل, уйла е еза Ӏа, хьанийцани хье къамаьле воалл, хьанийна хье духьал оттавоалл уйла е еза Ӏа. وعظم في نفسك, хьай дагахь доккха де деза Ӏа, قدر مناجاته, цунца Ӏа деш долча къамаьла боарам. وانظر, уйла е еза Ӏа, Ӏа хьанийца къамаьл ду, وكيف تناجي, Ӏа мишта къамаьл ду, وبماذا تناجي, Ӏа сенца къамаьл дар де уйла еш хила веза хьо. وإذا قلت, Ӏа аьлча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, аьнна Ӏа аьлча, шайтӀах лоралу со аьнна, فاعلم, хьона халахь, أنه, шайтӀа, عدوك, хьай моастагӀа долга, ومترصد, кӀийлен дагӀаш долга, لصرف قلبك, хьа дог дӀахьовзаде, عن الله عز وجل, Даьлах хьа дог дӀахьовзаде кӀийлен дагӀаш долга халахь. Цу Даьлаца хьо къамаьле валара хьагӀ еш долга халахь. ТӀаккха وإذا قلت, Ӏа аьлча: بسم الله الرحمن الرحيم, аьнна Ӏа аьлча, فانو به, цунца нигат делахь, التبرك, хье беркат лаца воалларг, لابتداء القراءة لكلام الله, Даьла къамаьл дӀадоладе хье воаллаш хилар, беркат лоацаш хилар уйла елахь. فافهم, Ӏа кхетаделахь, أن الأمور كلها, деррига белхаш, بالله, Даьлагара долга кхетаделахь. وإذا كانت الأمور بالله, деррига белхаш Даьлагара долга хиларга, массадарг Даьлагара долаш хилча, فلا جرم, шеко яц хьона тӀаккха, كان الحمد لله, Далла ба хоастам яха дош, цун маӀан أن الشكر لله, Далла хам беш волга хье ховш хилалахь тӀаккха. إذ النعم, деррига ниӀматаш, من الله, Даьлагара долга. وإذا قلت, Ӏа аьлча тӀаккха, الرحمن الرحيم, аьнна аьлча, فاحضر في قلبك, хьай дег тӀа оттаделахь, جميع أنواع لطفه, цу Дала хьайца мел деш дола дикан доакъош. لتتضح لك, хьона тӀаккха белгалбергболаш, رحمته, цун Даьла къахетам. ТӀаккха Даьла къахетам белгалбаьлча, فينبعث بها رجاؤك, цу Даьла къахетамга сатувсар хьа дег чура хьахьодалуш. ثم, цул тӀехьагӀа, хьай деггара, التعظيم, из Даьла воккхавар, والخوف, цунах кхерар хьа дег оттаде, тӀаккха алахь: مالك يوم الدين, аьнна. Деррига къематден бекхам балар ди доалахь деш вола Даьла, аьле алахь. أما العظمة, Ӏа Даьла воккхавалар дег тӀа хӀана оттаду аьлча, لأنه لا ملك إلا له, къематдийнахьа Далла мара кхы паччахьал хургдац. وأما الخوف, цунах кхерар, فلهول يوم الجزاء والحساب, къематди унзара хургдоландаь кхера веза хьо цунах. ثم, цул тӀехьагӀа, جدد الإخلاص, хьай нигат цӀендар, Ӏа еш йола Ӏамал Даьла духьа еш йола кердадаьккхе, тӀаккха алахь: إياك نعبد, алахь. Хьона гӀулакх ду оаха, Веза Даьла. وجدد العجز, хье кӀалвиса хилар кердадаккхалахь. والاحتياج, Даьлага хье хьашт хилар кердадаккхалахь. Хьай низ кхачаргахьа хӀама доацар кердадаккхалахь, بقولك, хьай дешаца: وإياك نستعين, хьогара гӀо лох оаха, яхача дешаца. وتحقق, тӀаккха дог тешаш хилалахь, أنه ما تيسرت طاعتك, мутӀахьа хилар хьа аьттув хургбоацилга, цу Далла мутӀахьа хила, إلا بإعانته, цу Дала хьайна гӀо дича мара. وأن له المنة, хьона цу Дала дика даь хилар дог оттаделахь, إذ وفقك, Дала хьона кхетам балар бахьан долаш, لطاعته, цу Далла мутӀахьа хила. وجعلك, цу Дала хьо вер бахьан долаш, أهلا لمناجاته, шийца къамаьле вала ахӀал вар бахьан долаш, хьо цо ламаза оттар бахьан долаш, из дог тешаш хилалахь. Нагахьа санна цо хьона кхетам бан бийцаре, لكنت من المطرودين, эккхаваьчарех хургвар хьо, مع الشيطان اللعين, Дала шийх даьккхача шайтӀаца цхьана. فإذا فرغت, хьо паргӀатаваьлча тӀаккха, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, الحمد لله رب العالمين аьнна, الرحمن الرحيم аьнна, مالك يوم الدين аьнна, إياك نعبد وإياك نستعين аьнна, хьо паргӀатаваьнна ваьлча, тӀаккха فعين سؤالك, Даьлагара дехар белгалдаккхалахь тӀаккха Ӏа. ولا تطلب, Даьлагара ма дехалахь, إلا أهم حاجاتك, хьайна эггара эшаш дола хӀама ма дехалахь. ТӀаккха وقل, Ӏа ала деза: اهدنا الصراط المستقيم, нийсача наькъа нийсделахь тхо, Веза Даьла, аьле алалахь. Из малагӀа никъ бар аьлча, يسوقنا إلى جوارك, хьо лоалахо хила тхо дӀадугаргдола наькъа нийсделахь тхо. ويفضي بنا إلى مرضاتك, хьо раьза волча, хьо раьза хилара тӀавугаш долча наькъа нийсделахь тхо, аьле алалахь. Цул тӀехьагӀа из Ӏа никъ белгалбелахь, малагӀа никъ бар из аьлча, الذين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Из малагӀа никъ ба аьлча, Ӏа ниӀмат денначар никъ бар из. МалагӀаш бар уж Ӏа ниӀмат деннараш? من النبيين, пайхамараш, والصديقين, бакълийнараш, овлияаш, والشهداء, гӀазоташ, والصالحين, солихӀин наькъа тӀа нийсделахь тхо. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хьо хьайна тӀехьа эгӀазваха болаш бола жугтий никъ боацаш, хьо хьайна тӀехьа тувлабенна болаш болча кераста наьха никъ боацаш, нийсача наькъа тӀа нийсделахь, аьле, Даьлагара дехаш хилалахь. وقل آمين алалахь тӀаккха. فإذا تلوت الفاتحة كذلك, иштта Ӏа из ламаз бицбенна Ӏодийшача, тӀаккха فيشبه, хьона тоам ба хьона, أن تكون, хьо хилар, من الذين قال الله, Дала аьннача нахах хила тоам ба хьона тӀаккха. Дала йоах, пайхамара йоах аьнна, صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах, Дала аьлар аьнна къудсий хьадисагахь: قسمت صلاتي, сай ламаз дийкъар аз, بيني, сайнеи, وبين عبدي, сай лайна юкъеи, نصفين, ах-ах дийкъар аз, йоах Дала. نصفها, ах, لي, са дар, ونصفها, ах, لعبدي, са лай дар, ولعبدي, са лайна да-кх, ما سأل, цо дийхар яхаш лаьш хургва хьона. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وحاسبوا صلاتكم, вай ламаза хьисап де деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош уйла еш хила деза вай. Пайхамара бӀаргавайра رجلا, цхьа къонах, مصليا, ламаз деш волаш, يبعص بلحيته, можагӀа ловзаш вар из. МожагӀа из ше ловзаш волаш, ламаза латташ, пайхамара аьлар: أما هذا, ер саг, аьлар цо, لو خشع قلبه, цун дог Даьлах кхераш даларе, لخشعت جوارحه, цун маьженаш Даьлах кхераш хургьяр аьнна. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.